Bwrwi, ani bwrwi rang kwrwini bagwi ano kagwi kwlang thango. Uff. Je somoyo bwrwi ano kagwi kwlang thangphuru khe, ya, tabuk bo kwrwi hinkhe ang o rang samno cha rwnai. Ha? Je bo somoyo ani bwrwi tongphuru khe rang kwrwi khokjak phano, ta khe yaphar ang kwbangmano. Bwswk nana tabuk khe nono rang saka muthwi tonano. Ani account balance nwng naina bosong. Je somoi nono hamjak phuru khe nwng ano naiya. Ha? Rwi rwnai nono pura. Call khai di. Nwng tak phano nini bagwi jaga tong nini. Nono tak phano rang nai khe accept khainai ko. Hamjago ni saka khe nono tang rang send khai rwbainai nangya. Rebika, nwng ano tangkha yakar kwlang thang. Tabuk khe ani yaphar rang bwswk tong saiman, je somoyo nwng ano yakar kwlang thango, aphuru no ang rang khao. Tabuk bwswk rang nang, na phaidi ani thani. Nwng tubphano nini thani uansukma tongkha khe, ani life o kiphilna bujung khe kiphil phaidi. Ani bwkhao nono tubphano jaga rwno ang. Nwng ba tub buji bujiya, abo ang saimaya.